Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 17. Pagimbagam mutlaeng no naasi ka, tano naranggas ka, sika mutla ti agsagaba. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Maylene! Saan naman ang tiyayan mo? Maylene! Apay ka di. Oh, apay adi ka naglaba. Nagado mo rin. Awan pa'y pagsukatanin. Ay napasensya kan, Charlie. Amumat ama kitang tangdanak. Gaputa kurang matititid mo asweldong. Sumungbat ka pa'y lang. Anay ko. Apay nagtungpa ka nga. Nabambanog na tao. Sa musong basumpatan pa'y lang. Saan lang matasi ka tinabannog, Charlie? Uray siya, nabanugak man. Nita, kaya't mo tatumpaan ka manan. Kinunak mo't adinak sungsungbatan. Charley, anya ka di man ang ti problema. Nariingan ti anak yo apat paturugag. Gaputa nagpig sa tangiwat mo. Kasanumot ngamin. Danda ni awanin maisuot ko, tasaan mo't ngamin anaglablaba da ito'y ababae. Ay kat anya ngay nga rod. Agin nanos kayo at agpada kayo mat nga agsapsapol. Saan mat lang agtagtagibalay ti trabaho ni Maylene? Sana bali, saan akong ama kitang dan inton bigat taglabaak pay. Kasta ngamin Usarim mo't maminsan ti utak mo Kitam lang arudan nga awanin maisuot na tao, di ka pa'y laglabaman. Pasensyam la kumanjanak ko, Maylene. Diyak man amo, no apayakas jay ti ugalin Kaslaawan asin na kanyak ng asawa na nanang. Naranggas unay kanyak. Katawan mat madingar aramida. Amok day ta. Isungarod nga agan anos ka kuma. Agyaman na kada kayo nanang. Tanaanos kayo kanyak. Kanaanos kayo ang mga awir iti apo ko yo. No kastama panak makitang dan. Apay no saan ka pailang ang makitangdan? Tapno matrabahom amin at trabaho dito'y balayaw. Kasano mga amin nanang. Agungot ni Charlie no awan maipasangukan ko na anaimas amasida. Pangip-ipanak ka no iti sweldo na. Kat nagbasit mat iti sweldo na. Sakit agat gatas ni anak ko. Tanakidit mat nga rod ti gatas ko. Ay, una yun, aya. Ala, ano usang balasang ko? Taan usak mo nga awiran ti anak yaw. Tay supay mata may tulong ko. Agyamanak lang unay nanang. Apay mananday tapingping mo. Tinungpa na ka manan ti asawam? Saan naklata na panpansinan manang? Darasan takit din tagsak ka. Kat, anya nga rod ti kayat mo nga aramidak. Aklo naklatan ti panangkabgabil kan ka ti asawam? Masaksak tanak met, no makitak akas ta ti tsuram. Agan ano saklat na manang. Barang agbaliw to ti asawa. No siyak ti kasta ti asawa na, ay panawak laangan. Nagagat ka met. Ngam apay akas ta ti aramidan ti asawam kan ka. Kut, anyang ay nga rod manang. Alangan mo't apanawa. Kasanungay ti anak ni. Kat ibatim kan kwa na tagungguna na. Diyak mo't kayat amanang. Tapno agnakam ti asawam. Bye-bye am kadilatan akas ta ti aramidan na kan ka. Kita man ni Manong mo Felix. Dinakmat kabgabilan. Iso anagasat ka manang. Tanasing pati nakiasawaam. Iso nga rod apanawa mun ti asawam. Kat umay kalaangan agnaed ijabalay. Sige manang. Bayam ta panunutek pa'y anaimbag. Darasag tagluton. Tadandanin sumangpot ni Charlie. Ang mga numabisinan day chay. Kat agungat manan no sa anak pa'y anak kaluto. Maylene! Maylene! Mabit lang! Umayon! Ala, umunod kan. Anya tira aramida mo Apay para mangilukat lang iti daw kat nagbayag ka. Aglutluto ak ngamin. Apay, saan ka pa nakaluto? Dandan maluto jay lutluto. Kasta ti itsura mo aglutluto? Pitak-pitak tapaldam?
Kasangsangpot ko ngamin anagsag ka. Sa anak kon anagsukat ta inununak tinagluto. Amok ngamin amabisin ka no sumangpot ka. Makapaawan kamat iti ganas. Mga anak akas ti tsuram. Sa nabali tagsukatak met apaman amakaluto Ala, darasam nga ron ti agunay. Awan pa'y nasaya at mat amasangpatan. Makapadismaya ti kastangit tsuram. Aday bagak, lakay. Anya dayta? Ni Maylin, nakita kita'y bigat. Kaduak anak isag ka. Ay, madlaw iti rupa na anakabil manen. Anya? Kanayon sa mata nakabila nila kay na. Dayta nga rod ti problema. Ibagbagak nga rod apanawan nan nila kay na. Ay katuwa na. Kaasilaan no ibantay na tibagi na iti asawa na. Okay, kadilaang kan ka. Ano panawan na nila kay na. Kat dito'y balay makipagnaad. Apay kit tinasaan. Saan mat siguro nga agbalin na padagsan ti kabsat mo no umay di ti balay? Talaga asaan, lakay. Ngamin, nagagat ti kabsat ko. Ti saludso dita, mapanawan na nga ta nila kay na. Dayta nga rod. Takas la di namot mapanawan. Kat kasjay lang nga rodan ti ar-aramiden nila kay na kunkwana. Pampanunutan na siguro ti anak na Adamot ti ina ni Charlie ang mga wir. Di sarungkaran nan tulatan iti balay ti katugangan na. Iti kasta, makatrabaho latta ni Maylin. Padasam nga ibagakin ko na dayta barang umanugot. O sige, ta ibagak to no agkita kami manen. Apingay, kasla maulawak matan. Uy, Maylin, okay ka na, Ay, kasla ang arod maulawak matan. Nangal daw ka kadi? Sakbay nga may ka nakisok ka? Aywan, sa anak pig-ayam anangan ngagpaiso. O kita Bye-bye am samot ang tibagim. Nagkutong kamot nga minon. Wan nga ron, sakit kanayo nakpay amabampan no. Sakot awirum pa'y ti anak mo iti rabi Ay, itugtog ako man pa biit. Barang may ikat ti ulaw ko inton madamdama. Saan na bali taas asidag di tabalay mi? Dumagas ka nga umuna ijay tamangan ka. Iton makapapigsa ka, agawid kan. Ay madino abuswom ti bagim. Alaman nga rutan eh. Ay, kaslag rikos ti pa nagkitak. Ay, anya ti orasan rin ha? Alasyitin iti rabi Ay, abay adi na kriniing. Na iturog ko matgayam. Tapno makainana ka Madlaw anapoy puyat ka. Sakot, mabisbisin ka mat ngamin itoy. Ay, wan nga rod. Katagyaman na kari na. Gapot na pinakan na. Ay sus, kita ta saan mo abaybay ang tabagi, Maylin. Narigrigat magsakit ka. Sige, agawid akon. Sigurado nga agong ungutan ti asawa. Itulod ka, taang mga noan niya pa'y timapasamakan ka. Kantap no ibagak ka nila kay mo, tinapasamakan ka. Sa dino tayo ni Maylin? Ay hawam pa'y mga rod. Madandanagan ak. Saan mo't nga awid anala daw dayjay. Kanayon nga agdardaras nga agawid no ko Naman, nuwadan lalaki na. Anya madaytan nga ibagbagam iti asawam. Saan maaramid ti asawam ti kasta? Gaputan na nakam. Ahu! Nanagam nga. Sumangpet tulang dahi tamakaraman kanyak. Tangay sika tinasapa si Mangpet. Sika din ti agluto. Nakaluto akon iti inapoy. Anya ti masida nga insangpet mau. Awan, insangpet ko. Anya? Nabartag ka? Ngam awan insangpet mo amasida? Kit makamumat ni Maylin Ay nalabas ka mo, Charlie. Adamat trabahom, ngam di ka tumulong iti gastos. Ay na, itayak pa'y amadandanagan kan Maylin. Intulod ko, nana. Tama nga, no, anya pa'y timapasamak kun ko, ana. Ay, agyaman ak-aari na balasang ko. Awan anyaman na, nana. O sige nga, Rod. Agawid akon. Magan-anad ka iti panagawid mo, Wa, nana. Asidaglaang mat. Sige, Maylin. Aginanakamot ngamin,
Madino abuswam ti bagim. Sige Rina, agyaman akmanan. Oy, Charlie, agriin ka ditan. Addan ti asawam. Naulaw gayam, iso asaan anak kaawid adagos. Rason na lang deta. Sa dino ti ayan na. Nagidda di ta sufa. Jak pay la agawid di jabalay. Siyak pay laang ti mangaywan iti anak yo. Tamangan no saan akabailan ni Maylene. Nagadukat nga mo deta na babae. Masi ka mamot iti asawam, Charlie. Amang ano inton kwan kabilang manain. Ay talaga makaraman kanyak deta babae. No adda jak magustuhan nga aramidan na. Oy, Maylin. Apay adi ka pala bumangon dita. Awan pa'y naluto a pagarmusaran. Sa anak lang nga rudin anangan idirabi eh. Alangan sa anak manen amangan ita. Jak pa'y kabailan ti bumangon, Charlie. Makaammo kamatin nga agluto iti kanam. Ayan nga ruti lutok. Saan ka di asabado ita? Di mat nagsweldo kayo. Naibusan ti sweldok. Allowance kulangan tinabate. Anya, awan pa'y matinyawat mo kanyak asweldom. Ngam naibusan. Bangtad ka iti kwartam. Igatang ko iti itlog no iso. Saan mo nga urayin ang makapungtutak ta mga no makabil ka ba'y? Kastoy lang arudan ti sasadak. Kabilan nakpay. Oh, ato iti 50 pesos. Igatang mo iti itlog. Mangtid ka mo't lagayap. Nagadupay lang ngayong bagam. Numadi pay laang ti Riknam. Iawid ko pay laang ni Baby jabalay. Mapanak agpakan iti baboy. Irapin kulatan. Ano sa inyo kumapay nanang? Talaga ngamin ama di pay latirik na. Ala anak ko, agpapigsa ka pa'y. Saan mo apilpiliton ti bag-aim? Tamang ano karkarong agkapsut ka. Wala na. Katulitak manin ti agyaman. Di ka pala nakaluto? Kan nagado nga iinawan iti lababo. Anya nga iti nararamid mo? Nagitidda ka iti nagmalmalam. Anyang arod ti maarami da. Kat nakapsutak nga rod. Pumanaw kalangan dito balay ko. Nuawan mo't lang serbem. Anya. Itang agsakitak. Papanaon na kon. Nasakit nga ron ti matak ama kakit-kita kan ka anak kaida. Ala, pumanaw ka ditoy. No saan mo akayat akong taran ka? Anya. Ay na, imbag mata nakapanunot kan apanawam ti asawam. Saan ko apinanawan manang? Pinapanaw na. Gaputan nakapsutak. Kan sa anak ang makatrabaho. Ti awanan bain nga asawam? Ala, dito ka pala ang balay. Aginanaka kan agpapigsa ka. Apay, anya nga min ayat tinapasamag. Naurnong siguro apuyat kan banog ko manang. Kaasi kamat ading ko. Nangan ka ka din. Saan pa'y nga rod manang? Awan mat mangiluto iti kanak. Mabit lang nga rod. Taag-gauak iti kanam. Ato iti abas tuyo kini baby nanang. Ano sa nyo nga awiran ti anak ko Ta siya kun ti makaamo kada kayo. Saan kan nga agsublay jabalayaw? Pinapanaw nak ti anak yun nanang. Iso asaan akon nga agsubli ijay. Nasayat mo tapno tumakdermat ni Charlie kadagiti bukod na asaka. Saan kat amang namnamalaangken ka? Naranggas ti anak yun nanang. Awan asi na kanyak nga asawa na. Sana bale, taada akmat anak ko. Tulungan ka, aging iti kabailak. Anya, pinapanaw na. Itatanapig sa akon, pagsublan na. San mo't nga iti kasta? Ngam na amiris ko. Anarigat gayam ti agmay-maysa, bakit? Nakakaasak itan, gaputawan ka. Awan mangiluto iti kanam, kasna. Awan mangilaba kadag iti kawas mo. Ken awan manginaw iti nanganam. Kastangag paiso, bakit? Gunggunam, gaputan naranggas ka nga asawa. Agbalbaliw akon, bakit? Pasensya kan, Charlie. Ngem naragragsak ti biyag ko, no awan ka.
Agbalin ka a responsable a padre di pamilya, tapno saan a mapukaw ti panangipatag ti asawam ken ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam, hintay basa ti Proverbio 4, versikulo 14, kan 15. Saan mo asurutan ti wagas dagiti nadangkas, ken saan mo nga araramidan dagiti wagas, dagiti agar-aramid iti dakas. Liklikam daytoy, saan ka amapmapan iti daytoy. Liklikam daytoy, ken magnaka iti sabali adalan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. No kasta, nag-resign nga rodan ti may sa katrabahuan nyo, pare Fidel. Wan pare, last duty na itong bigat. Ag-apply ka kit din, awan pa'y nabiru ka mapagtrabahuan. Anya nga iti requirements, pare. At iti listahan pare. Ne, nagadumot gayam. Ano sama pare? Mayat kag trabaho dyan. Ngamin, nasingpet ti boss. Ay ha? Sobra. Kano injay ti pagtrabahuam. Sigurado ngag-progreso ang nagos ti biyag mo. O, kita na. Adumot ng tinaipundar ko. Ha? Manungay ti sweldo ijay, pare. Minimum lata, maibiro ka. Ala, nag-apply kan pare. No, di ka maunaan. Sayang mag. O sige, agaplayak to. Tapno matulungak ni bakat ko. Kanti katugangak. Agtugaw ka, George. Agyaman naklaunay, sir. Awan gayam. Once a week lang ti day off you dito eh. Kabalam ka di? Wan, sir. Okay lang kanyak. Once a week, ngam di kay madanagan. Tawan ti overtime. Oh, ato iti listahan da kiti aramidam. Basa man na imbag, tapno maawatam. Congrats pare. Ang damot lang ang trabaho. Gapo day ta ititulong mo, pare. Agyaman naklaunay. Awanan yaman na. Oh, anya timbagan ni sir. Kano amang rugi kay ti trabaho? Intun bigat ka no. Ag-training ak pa iti makalawas. Ada akmat ka di amang isurukin ka. Ken mabayadan ti training mo. Isupay, pare. Umuna akong nga gawid, tapno makainanaak. Itigas ta, at dapigsak nga agtrabaho intun bigat. Okay, agan andan ka pare. Adamat gaya man kasukat ni JR. Andan Asino mat ngay dayjay. ni pare George. Sakti nang isarakan ko na. Amangan mat no agpulong to kini sir. Kasano talaangan? Di ka madanagan, Anita. Kumparik da at George. Sakti makamokin ko na. Sigura dumlaang. Asaan nga gipulong ka ni sir? Bueno, danag mo na ya. Nalakalang akasarsarita da at tao. Irwar mo man dito at TV, pare. Ni, pangipanak nga iti day ta TV. Basta irwar mo. Ada guru uray a customer itirwar. Ti resibo ngay. Awan na resibo na. Ngam nabayadan ng data. Ha? Angam ti bilin ni Sir Rogelio. Awanan ti ado asaw. Aramidam ka din niya ti paparamid ko. Nagsarita kami iti customer itay awan ka. Dahito ilang ka di ti mairwar. Neta TV kan electric fan. Ariglado, pare. Siya akong timakam mo. Kasta ti kayat ko pare. Aramidam na tanon niya ti iparamid ko. Awanan ka ado asaludsod.
Nai-release mo ka din ti oven kan blender, George? Nalpasan, Ma'am Anita. At iti resibo. Na, saan ka di nga imbagakken ka at tila ang oven ti isurat mo iti resibo? Ha? Tibilin ngamin ni Sir Rogelio kat marisibwan amin, ma'am. Ay unay kan? Ipilit mo mati amumat. Araramidak lang noan niya tibilin ni Sir Rogelio. Apay, anyat mapaspasamak dito eh. Bagbaga amanday ta akumparem, Fidel. Apay, pare George. Anya man ang tinaramid mo ya. Insurat ko lang mati-blender kan oven a ginatang ti customer, pare. Talaga saan amak awat day ta akumparem? Noan niya ti imbagan niya Anita. Iso ti aramidem, pare. Naimbag abigat yo, sir. Kastamat kan ka, Anita. Alag ti sales tayo itaalawas. Ay, wan. Adto'y tilistaan, sir. Dagiti resibo ngay, kompleto ka di. Ay, wan, sir. Adda di ta aminan. Nasayat nga rin no kasta. Dakkel mo't gayam ti sales yu ita Wan, sir. Nanayunan mat. Very good no kasta. Ikang kayon to iti komisyon nyo no kasta akanayon ti sales yo. Pudno ka di, sir? Panagkunam ka di katagul ulbuda. Ay na, agyaman kami no kasta, sir. Inayon kon to iti sweldo yo para itaabulan. Sigurado ang maragsakan dagiti kakadwak no maamuan dati maipapan iti da itaabanag, sir. Di mo pa ilang ipakpakaam mo kadakwada. Tapno masorpresa da, okay? Okay, sir. No kasta ti kunayaw, iso ti masurot. Kasano nga da sa bali ang mapaspasamak, lakay? Kasla kupkupitan mo da pare Fidel ti busda. Pagkunaamat. Una, tatibilin ni Sir kat marisibuan amin a sales me. Kat, At dadagiti sumagmamano a sales nga awan resibo na. Diyak mo, no inlistada nga taday jay, wanwan niya. ada ka di pamanagnag mo? Awan pa'y tadi damot ipakita ti listaan kanyak. Diyak mo't kaya ti agpakalaing. Taatap ko lang dayta, bakit? Awan ka di CCTV ijay? Damot kit di. Tidyak lang masigurado. Kat no makitkita nga ta ni Sir Rogelio, ti mapaspasama. Ay una yan aya, George. Apay ka di, ma'am. Saan ka di atibilin ko kan kaitay? Kat ilistampay laang iti sabali a papeles ti sales tayo. Tasyak ti mga ramid iti resibo. Apay nga inikam di customer iti resibo itay. Kuha ngamin, ma'am. Kasapulan na kanong ngamin ti resibo. Inayaban na kumapay tapno siya kung tinakisarita iti customer tayo. Inaramid ko lang no anya ti amok a husto, ma'am. Nukas tala ka na yun ti aramidam. Awan saan kang agbayag ditoy? Anya? Pumano ka dita? Agasist kalatan iti customer ta siya kung tagsingir. Okay, ma'am. Makapaasar ka mat. Um, Imbagak lang arudan asyak ti makamo kadag iti resibo. Agpakalaing ka pa'y laang mat. Apa nakigiddan ka nagmerienda kanya, pare. Anya ti ibagam? Bingay mo, oh. Ha? Awatam kit ding. Bingay mo, tap nagtalakan. Anya? No kastangab da ipaaramid mi kanya Anita. Agtungpal ka adagos. Awanan ti ado asao. Pudno ka di ti atap ko. Kupkupitan yun ni Sir Rogelio. Dahil talang kipamusposan, tapno agprogreso ti biyag tayo. Minimum lang ti sweldo tayo, amumat na ita. Isang orad nga ibirok. Saan? Saan ko nga awatan day ta kwarta? Awanan ti ado nga arte. Laglagi pam, asak ti nang isirkan kay ti dadya trabaho. No di mo kayat nga ikatin ka, di mo kontraan ti aramidan mi. Nukas tamot lagayam. Siya kung ti agikat iti trabaho ka. Diyak kaya ti agaramid iti dakas para lang iti kwarta. Nasayaat ni Sir Rogelio. Diyak kaya't agundawayan ti kinaimbag na kanyak. Nay, nasapa ka ba't anagaw George anak ko? Kung nagmano alas 5 ti aw tiyaw.
Awan man ang trabaho nanang. Mano abulan mo laang ijay. Naduktalak. Ako kupitan da pare Fidel ni Sir Rogelio. Kat, Ikanda kanu itibingay ko. Tapno sa anak nga agipulong. Ngamjak inala. Tadyak kayat ti mairaman. Kasta unay kidin ti ungat na kanyak. pagtrabaho ang mga rudan ita. Agpiro kak manan nanang. Anya ti parikot ni George. Apay asanin na sumsumreng. Ay, sir. Di na kalo kabalan ti trabaho dito eh. Anya? Dahil tatimbaga na kanyak, sir. No kasta nga rod, masapol ang makasaritak ni George. Saanan, sir? Agsapol kay latan iti kasukat na. Medyo ada nga sadsadot na tayo kag. Kasla sana seryoso nga trabaho. Ti kunam kanyak idi kat mapagtalkan, ken nagaget ti kumparim. Kamali na diyang imbagak, sir. Nay, nakapalas ka mat George, anak ko. At sama lakad mo. Mapanak iti office ni Sir Rogelio, nanang. Kunak man, nung nagikat kan iti trabaho. Inawagan nak ni Sir Itay. Agsarita kami kano. Amagan mo no sa bali, tinpulong dagiti katrabaho. Day tati kayat ko amaamuan nanang. Da kayo pa lang ti agpalawag ka ni Marta no sumangpet nanang. Ayun, no sumangpa ni baka mau, ibagak anapan ka iti office ti boss mau. Agyaman nak nanang. Agrubuhatak nga rodan. Agan anad ka, anak ko. Sigurado ka kadi iti desisyon mo, George? Di mon kaya ti agtrabaho dito eh? Di mo kadi kabaalan ti trabaho? Kinapuno na. Saan ati trabaho ti makagapo, sir? No saan ati trabaho ti makagapo? Anya nga rod? Diyak kaya ti mairaman, sir. Mairaman? Diyak kaya ti makibiyang. Ang makapakonsensya ngamin, sir. Tibilin nyo kat maresibuan amin as sales. Ngam adadag iti sales nga awan resibo na, sir. Anya? Diyak mo. Noon niya ti aramidin dagiti sosweldoan nyo. No kasta? Kupitan dat. Da kayon ti makamu amang takwat, sir. Agyaman ako na, George. Bayam, agimbistigarak, tapno maamuak ti pudno. No may papanmat iti panag-resign mo, pangasim, itantan mo kumapay. Adamat ni George Fidel. Ijay, Adda iti office ni boss. anya? Awanan, nagpulong dayjay, nalpastan. Anya pala tararamidan na at tao iti opisina ni boss. Pinaayaban kanumat ni boss. Anya? Naamuklaan nga iso ti mang dadaal iti diskarte ta. Diyak la ko man inserrak na diyak akong parek. Manu atawan alinukloko dak, ha? Nalaing kay unay. Jak nadlaw at aktakawan dak gayaman. Sir, ikan na kami iti may sapay agundaway. Agbalbaloy kami, sir. Sanen, manipod ita. Ikaten kayo nadwa. Saan kayo kasapulan kas empleyado? Awan da pagtrabahuan mi, sir. Syakla ang tinamnamaan ti pamilyak, sir. Ore siyak, sir. Dantanin agpas ngay ni misis ko. Kasapulan mi ti kwarta, sir. Nakapangedeng akon, kat saan nga agbaliw da ita. Iso apumanaw kayon. Kat, kasano ngayon di kumparim? Awanan pagtrabahuan na. Ang mga nusikat ipabasulan na. Awan basol ko, bakit? Inaramid ko lang mo ti amok at maiparbang. Sa bagay, kaasimot di boss yun, no kasta. Naimag-ata saan kamot arupat kwarta lakay akas kadakwada. Dakas ti agtakaw, bakit? Dakas ti manggundawa iti pada tayo a tao. No inaramid ko ti kasjay, amangan no naisagmakak matan. Di mo gundawayan, ti padam a tao, tapno laeng mapasaya at mo, ti biyag mo. Ti dakes nga aramid, liklikam. Iti kasta, mayadayo ka, iti pakaisagmakam.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hindi ibasa ti Proverbio 27, versikulo 3. Nalagaan ti bato ken darat, no idilig itinadagsen aparikot, nga ited ti kinamaag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sweetheart, intay ag lunch. Di nakawagan iti sweetheart. Amo ano da makangag. Doa talaang ditoy. Remuaren dagiti ka opisinaan ta. Ket nilando, agur urayan di tarwar. O sige, intaro dan ag time out tarumwartan. At pun gayam, amo ka din nilando nga dalimod a relasyon ta? Saan? Tadyak mat imbagakin ko na. Nasayaat nga rod no kasta. Naimas ti si Danda iti daytoy a restaurant Wan nga rod, naimas. Ay, aduman nga tanti makan ko. Sapay jak kayat ti lumukmag. Jenny, anda ka din kaayan ayat mo? Nabayagan ang nag-break kami. Iti anya aga po. Manangi mo launay. May mayatan ti kastoy, nga oray awan boyfriend ko. Basta awan sakit ti ulo. No ag boyfriend kan tupay, kita am daytay nasaya ti ugali na. Daytay awan po ti pagsakitan ti ulom. Daytay padam asinggal. Wala, kasta talaga ti aramida. Oh, Harold, di kamten matimtima ka. Dangdanggak lat ti saritaan niya. Sige, ituloy tayo lat tatimangan. Naibalasang kaw, di kamot kan umalalatiw di tabalay. Ada kalatamot tan dito'y balayaw. Wan nanay, kayat ko latan ti agyan diti balay. Taado pa ti trabaho amalpas ko. Sa bagay saan akas kadagiti daduma dita, nga uray may saldaw da nga agsarsarita, ayos lata kadakwada. Ay na, agdalo sa klaangan diti balay. Ngam ti makisarsarita ak iti mabayag kadagiti kaaroba. Amangan no makasara kak pa iti pagbasolak ditan. Ay husto ka balasang kaw. Aguray ka man. Diyak pa'y nakita rimwar kayo nga agpapamilya. Ay kasko ma iti agpasyar. Wano makimisa iti Domingo. Wan nga rod. No Domingo, adala tapag na ni Harold. Iso ada kami latan ti mapan makimisa iti anak ko. Kat imbag kayo pa asa nga pamilya. Awan lakit, ago kuyo kayo arumwar asa nga pamilya, agraman apuyo. Ay, wan, kasta nga minti kayat nila kay ko. Ipasyar na kami. Kan iti Domingo, agkukuyog kami amapan makimisa. Kat kalpasad ti misa, ingkam makitsinda. Imbag man nga ruta kasta, nana? No kayat mo, sumurot kayo kada kami inton bigat. Domingo, rumwar tayo, intay agpasyar. Saanan? Umdaslatan nga inka makimisa iti anak ko. Si kalata balasang ko. Uwan gayam. Umay kay iti kusina. Taramanan nyo tayo linutok a merienda. Day tangarod tinalang am ko, iso nga imayak. Ala, intay iti kusina, nana. Wanya, ay saganam ka di aminan nga itugot ko iti outing mi. Wan lakay, nakasagana aminan. Nasayat nga rod no kasta. Kaano ti panagsubliyo? May sala rabi imi ije papanan mi. Ala nga rod, agan anad ka. Adoy di mainom. Inyalaan kan. Nagyaman nak. Naimbaglakit din, tasan mo nga insurot ti pamilyam. Agmay may sakat nga taitan.
Siya tulaang ti awan partner na. Naragsak ka di, asak ti kaduam? Ay, siyempre. Kastak man. Naragsak gaputas si ti kaduam. O ala, umay ka. Agpag na pagnata itiigid ti baybay. Sige. Anya da ito impos ni Pare Lando. Ladawan na da ito eh. Katiada iti malikodan na. Ni Harold. Kun ada kadwa na babae. Kada ito'y may sa ladawan. Ladawan da sa nga pamilya. Ti asawa na. Kanti dua nga anak da. No kasta? Mabalinda gayam nga isurot ti pamilyada. Ay nga, apay asaan na kami nga insurot ni Harold. Oh, saan kayo kadipay amapan mangan? Hintay manganen. Wen pare, sumaruno kamin. O sige, imunan ti pamilya ka. Hinakmaten. Kahit sumaruno kayo to ah. Wen Lando, sumaruno kamin to. Saan nga tanga agdanag ni Harold? Ang amangan, no agipulong kan ni bagat na. Mala ah. Bay aklat ay da. Ngam, ay. Talaga nga agipulong kan ni Mari Adora. Dayjay mananda Jenny kan Pare Harold. Isudalat tati agkat kadwa. Iti panangan man. Kan iti panagdigo si Jay Baybay. Oh, anya ti kayat asawon da ito eh. Ay, dayjayin ni bagat. Al-alaan na ida iti ladawan. Harold, datalaangan tinabati dito yung kubo, dito igin ti baybay. Uli na sayaan. Tapnaawan makakita ka data. Harold, Jenny, ay ayatan ka. ay ayatan ka mat. Harold. Hello, Pare Lando. Anda, ito ay ang signal, Mare. Anda yung EJ Resort. Kumusta ti outing nyo? Naimbag man ta na isurot mo ti pamilyam? Gun, Mare. Mabalin nga isurot ti pamilya. Ngam apay adi na kam insurot ni Harold. Dinamag ko day tagan kwa na. Ngam kuna na, adi mo kanu kayat. Puno ka di adi mo kayat. Apay kit dinadyak kayat. Kayat ko ah. Among ka di. Iti da ito'y agundaway. Adda da Harold kan Jenny iti kubo. Ija igit ti baybay. Agin in nagagtay jay. Nakita ka, Mare. Huh. Saan mo ka di pa'y ang nakita tay impos ko aladawan? Wan, nakitak. Iso ka di iji kadwa na ababae itiigit ti baybay. Wan, Mare. Nakadkadlaw-launay nga da relasyon da. Nadlaw ko daytan, hindi pa'y laang. Ilibak daman, kan saan. Pare, Ngamsaan mo kumang ibagbaga, asyak tinangidanon kan ka. wan pare. Awan pagdanagam iti da ita. Sekretong alalaak ida iti ladawan. No daduma, ni bagat ko timang picture kada kwada iti limad. Tapno saan da makadlaw. Sige, isend mo amin aladawan da. Un, Mare. Agyaman ako na ikan ka, Pare Lando. Nasayaat, taimay ka dito'y ko nakapagsaritaan ta. Apay Lando, anya ti bagam? Idirabi sa dino tinapanan nyo ka ni Harold. Naglugan kayo mat ka ni Harold iti kotse na. Oh, apay ang damdamagan. Kaya't ko laang maamuan tipod no. Sige, ibagak man laangan kan katipod no. Ngam, pangaasim ha. Di mo sasawan iti asawa na. Ngamin, amangan no umay nakrautan. Oh, Nabayagan nga da relasyon mi ka ni Harold. Agwalo abulanan ti relasyon mi. kastagayam. Kaya't nangarud asawan. Anapan kayo naghotel idirabi. Isu arimwar kayo. Anya tinamnamaam anapanan mi. Jenny, adan asawa ni Harold. Di mo ko mariribukan ti pamilyada. Nakasagana ni Harold amang isina kanibakat na para kanyak. Siyak ti ay ayatan ita ni Harold.
Saan kat ati lo siyang nga asawa na? Nangagyumatinsen ni Pari Lando ang nagsaritaan da iti babae, nana. Wen, naglawag balasang ko. Kaya't naasawan. At da sa bali a babae iti biyag ti asawam. Kasta nga agpaiso, nana. Anya itante aramidam. Pumanaw kaming kaniboy, itamot laang. Saan mo ka din nga urayan ni Harold asumangpot tapno agsarita kayo? Saanin anaskan? Isumot lagayam akaslaawan patag ko kankwana. Katamuyo ka di. Apala ko na iti pamilyayo, nana. Gaputa makita ka naragsak kayo. Ay, Wen, talaga ang naragsak kami, balasang ko. Ngam siyak. Araramidag ti amin, tapno agserbi iti asawag. Agluto iti kanin na. Aglaba, kan agplansya iti kawas na. Ngam kasto iti inaramid na. Ay, Adora. Sa bagay, nariknak idin nga adda babae na. Gaputa kasla din akong paganano. Ngam okay la ang kanyak. Ngam, nasakit mat gayam. Urayom pa'y ti asawam, Agsarita kayo anaimbag intun sumangpat. Saanin anas ka, nana? Pumanaw kamin kaniboy, itamot laang. Sa dino nga ron ti papanan nyo. Uray jakon ibaga, tauray siyak. Jak amo no sa dino ti pagtunungan ming agina. Saan mo't anas ka nga agtrabaho ka? Isuro ka laangan nga agaramid iti cake, kanda dumapay at tinapay, nga ilakom iti online. Tapno kumita ka mat Ay, agyaman ako na auntie. Kaya't ko kumamot nga agtrabaho kay G. Beckerig, ngam kasanod ni Boy. Asino ti mga sikaso kankwana. Adda amin trabaho dagiti kakasinsin mo. Katsyak, inaldaw nga da kay G. Beckerig. Sige, auntie. Isuro daklangan nga agbake iti cake. Kanda dumapay at tinapay. Pagyamanak unay dayta. Anya ti bagayo, sir? Nakasarita ko ni Jenny. Kat inamin na ti relasyon niyo. Ha? Sipod pa'y amuyo aja kaya ti madi nga aramid dito yung kumpanya. Ngam anya da ito nga naramid yo. Sir. Ladingita, Harold. Ngam jak kaya ti kaskada kayo nga empleyado. At daan ka ni ti pamilya. Ngam adda pa'y karelasyon mo asabali. Amuyo mat, ajak kaya ti kastoy ti aramid na nga empleyado. Sir. Ladingitak, ngam maudin da ito'y apan nakakita kada kayo kan ni Jenny. Ang malas lang ti kumpanya. Iti kasta nga aramid yo. Sir. No kayat na nga ireklamo, ayos lang. Sangod ka, Harold. Sir, adu ti utang ko ababayadak. Mabalin ka di nga ikandak iti sabali agon daway. Saan ko naparikot dayta? Basta nuan niya tinaikadang ko. Saan na mabaliwan pa Kasano ka maikan iti leksyon? No panoy nuyak ti inaramid mo. Saan amabalin, Harold? Siga lang ti makamo iti relasyon mi kini Jenny Lando. Isu nga mo kasi katinangidanon kini sir. Saan na siya ka? Ado tinakadlaw kada kayo ka ni Jenny. Kat isuda tinangidanon ka ni sir. Kasano itan? Saan ako na mabalin nga agtrabaho ditoy? Amumot nga minadakas. Nga minaramid mo latta. Sa bagay. Saan la dito iti mabalin ko apagtrabahuan? Ala, sapay ko mga rod. Tamakastra ka iti sabali at trabaho. Lukas da, saan mo pa'y anak kontak ni bakat mo? Saan pa nga rad? Amuyo ka din o sa dino ti nagturungan da? Awan imbaga na lugar. Tauray iso. Di na mo no sa dino ti pagturungan da iti anak yo. May san abulan na di da nagawawid. Kat jak pa'y makontak ti number na. Amom ka di ti gapuna. Saan? Imbaga na kadikata kayo? Wan, sininaan na ka ni bakat mo. Gaputa di mo amo nga ipatag ida a pamilyam.
mas naragragsak ka iti sabali a babae. Ha? Naamuan na ti relasyon nyo iti agnagan iti Jenny. Anya? Nagbatad tinangag mi anay record a boses ni Jenny. Inamin na nga da relasyon nyo. Kat nakasagana ka pa'y kano amang panaw iti losyang nga asawam para kankwana. Sino tinangidanon kan kwa na kadagita? Amom, Harold, adu pa'y tinaamuan mi nga arami dyo idinag-outing kayo. Kat siyempre, kas asawa, nasakit. Iso adayta, nasaysaya at latakanon a pumanaw da nga agina. Total, saan mo mutla ida a maipatag? Kaya rigan na lakano akatulong mo, ken pagay-ayamam no kasapulam. Anya? Katjakam mo no sa dino ti ayanda ita. Ngamin, dinakpay mo't inawagan, tapno ipakaam muna no sa dino ti ayanda. Ano kasta, si kagayam ni Lando, akumpare da Adora. Una na. Umay ko lasarong ni Harold. Adda ka di balay da? Ijak nakitkita ni Harold iti manon nga aldaw. Ang dumanon kalata di tabalay da, barang adda dita. Nana. Amom ka di, no sa dino tinagturungan ti pamilyana? Ay, saan? Sika, amom ka di. Saan, Nana? Ay, jakla kuman indanon kan ni Mare Adora ti kinagulip ti asawa na. Ayos laeng no para kanyak. Tapno saan mo't nakakaasi ni Adora? Akasem, as-asikaso na imbag nila kay na, ngamkas jay ti insupapak na. Ang kit di, mangnamnama akmet, adumteng to ti aldaw, nga agsubli da Adora. Alang arod, Nana. Dumanunak di tabalay da Harold. Masakit ka gayam. Madlaw nga agkakapsot ka. Trangkaso la da ito'y pare. Nagpa-check up ka din. Sana na. Awan kwarta kapag pa-check up ko. Saan amabalin Kuyugan kang agpa-check up. Imbag gayam, ta sinarungkaran ka. Kat naamwak ang masakit ka. Ala, intan iji ospital. Naimbag, tasan ka na-confine. Positive ka iti dingge. Ngamayos laeng. Basta surutam ti imbaga ti doktor. Agyamanak pare Lando. At damot ten agas mo. Kan gimatang kon, iti amin akasapulam. Pasensya kan pare Basol ko. Nalabit ada ito iti dosak. Ngawan man la apulos ti mga hawat kanya kiti trabaho. Kat amin na kwartak. Imbayat ko iti utang ko. Apay nagragdragsak mi kini Jenny. Kat itatamasakitak. Awan man la apulos pagpa-hospital ko. Agpapiksa ka, pare. Kat agbalbaliw kan. No saan mo man ang masarakan ti pamilyam ita. Ngam amok. Adumteng to ti gundaway nga agsublidagan ka. Basta agbalbaliw ka kuman. Agtrabaho ka. Kat agurnong ka para kadakwada. Uwan pare. Aramidak ti balakad mo. Naragsak ka man nga oray dakes ti aramid mo, ngam domtang tumat lang ti gundaway amasukatan dayta iti nakaro aliday. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag, insurat ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 29, versikulo 15. Mangted iti sirib ti baot, kan panang babalaw, ngam ti ubing asaan amadisdisiplina,
kat ibabain na ti inana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Cambia. Nang ilamangam iti ay ayam ti anak ti kaaruba tayo, sika Christian. Ha? Diyak ka mo, nanang? Ay, saan asyak ti ululbudam? Ha? Diyak nga rodam mo, nanang? Kasano asaan mo nga amo? Kat sika kanumat tinangala. Induron mo kanupay. Saan, nanang? Anay ko, di nakbautan na, nanang. No di mo kayat ti mabaot manan. Irwar mo dahil nga ay ayam ta isublim. Deti sirok ti kamatayo, nanang. Makitam dayta. Inalam gayam kat agrason ka pay laang. Masapul amabaot ka pay sa kaagpud no? Nanang, kahit ko nga mentikas diyang ay ayam. Buludam laang, ngam saan mo atagikwaan. Di mo ilamang. Saan anasayat nga ilamang mo ti saan mo matakukwa. Maawatam? Wan, nanang, sana na maulit. Ay unay inday dyan nga Elsie. Apay ka di ti abirat ko, tatang. Binaot naman ni Christian. Ay wan, nangagkungag sang sangit ni Christian itay. Ipagarob na siguro anasaya ti kas dyan nga aramidan na. Kasi matjay ubing, masaksakitan. Win nga raud. Kada kayo amanugang kao. Isulaeng ti kasta. Naungay, kan bautin na ti apaw. Nadlaw ko nagsangsangit ti anak ta, Elsie, bakit? Binaot ko itay. Ni, apay manan. Aday naramid na akalukwan? Kasano kat inlamang na ti ay ayam ti anak ti kaaruba tayo. Anya? Binagbagak matkit dilakay. Barang di na ulitan ti kasdyan ngay naramid na. Insubleyo ka ti ay ayam nga inala na? Wan, insublimi metlaang itay, tanakababain mat. Naimbag man, tamayat matlaang nga nang isubli. Wan ata binaot ko. Ang saan ka madanagan? Saan mat agrabi ti inaramid ko iti anak ta. Inikaklaang iti pagnakman na. Iti kasta, di nan ulitan pay. Kasta matlaang ninanang kada kami ide. May sa akam mali, baot adagusan. Ngam at least, nadisiplinaan kami man. Agtugaw ka, tagsarita ta, dabaid. Apay ka di tatang. Anya ti pagayaw. Apay akas day ti aramidan ni bakit ma? Apay ni Elsie. Nangag mi kini Jaylay, abinaot na ti anak yaw, idi kalman. Amom ka di day ta. Wala, tayo lamang ka ni Christian ti ay ayam ti kaaruba may. Hanggang sobrama ti kas niyang inaramid na. Mangag pa'y dito'y balay ti sangit ti anak yaw. Awan mo't siguro dakas na tatang. Kaya't na lang adisiplinaan ti anak may. Di ka di mabutay. Anya ko matipagbutngak. Di ka mabutay, amabaldado ti anak yaw. Ni tatang mat. Saan mata napig sa tibaot ni bagat ko? Napigpig sapay tibaot day dinanang idiubing kami ah. Ay. Di mo ikalintigan ti kamaling aramid ti asawam. Taamang ano day tanto ti pagbabawyam. Ilse, di mo kumamat sobraan ti mang baot iti apukaw. Ne, saan matatang? Anya asaan, ket no mangag ijay balay ti sangit ni Christian. Agraman ti saom nakapigpigsa. Kamali nga minti inaramid na iti dayjay nga aldaw. Iso anak kaungetak, tatang. Panagkunam ka day, ket nasayati kas di nga inaramid mo. Kaya't ko lang adisiplinaan ti apu ko yo. Saan mo't mabalin a kanunungak ti kalukwan na. Tamangan no isuntupay ti pakaisagmakan na. Di ka man nagpakalaing si Elsie. Sigurado nga idiubing ka, ket saan ka mo tapirpiktaw. Kaya't ko lang adisiplinaan ti anak ko, tatang. Iso ana aramid ko ti kasjay. Saan apa nang maltrato ti kasjay nga aramidat? Talaga nga aglablabas dahi dyan nga Elsie. Apay manan ti abirat ko, tatang. Ikalintigan na pailang ti dakas nga aramid na.
Anya timbaga na kada kayo, aya. Saan ka na pa ng maltrato ti kasdi nga inaramid na iti anak na? Ket no nakapigpig sa ti sauna iti daydingal daw. Mangagpay ti sangit ti apok iti balay. Ay, saan ka di amasyan iti anak na? Mupay iti dayjay nga asawa ni Dabayd. No apay akastapay lang matababa iti napili na. Adapay balon mo, Christian. Naibusan, nanang. Agtipid kamot ngamin Balon mo dayta para itaalawas. Saan ngamin atilagat gatangam? Una nang, agrubuhat akon. Tibilin ko di mo liplipatan. Una nang, agawid ak adagos, numalpas ti klase me. Kan agsingsingpet kay jay pagadalan. Di ka agbalin asakit ti ulo dagiti maestro kan maestram. Uwan, nanang. Ala, agrubot ka nga ruden. Kan agan-anad ka man. Nalpasan ti klasyo, Christian? Uwan, kadis-dismiss mi laeng, kasinsin Rodolph. Sumurot ka nga rod kada kami Ha? Sa dino ti papanan nyo? Bastad da papanan mi. Sa dino nga Rod? No sumurot ka kada kami, sigurado nga aginjoy kamet. Ha? Ay, pasensyakan Saan mabalin marabyanak? Sakto ti mangitulod kan kay balayo. Siyak ti makamong agpalawag kini Auntie Elsie. Sigurado nga agungat ni nanang kasinsin. Agrason kamat nga minsag paminsan Mabalin mat nga ibaga mga da project nga inaramid yo. Talaga saan mabalin kasinsin? Diyak kaya ti maungtan. Ayan ni Rudolph, Jelay. Saan pa'y matanagawid, tatang? Nay, rumabin Mga no adamanin inaramid da project da iti pagadalan Ayaga semanday ta project. Di mo ten malmalpas. Ammo ka din ni tatang na, tikas tangar aramidan na. Amuna. Amangan mait no da sa baling aramidan na iti pagadalan. Iso akanayo na marabyan. Sayang ti kwarta, no di na igay ti agadal. Saan mat siguro ang maaramid ni Rodolph ti kasta, tatang? Di kay madanagan. Agawid to matlaang ni Rodolph. Anta ako nanang. Narabyanak, tada napatag ngay naramid mi di pagadalan. Ala, ingka nga roden mangan. Da kayo ngay nanang, nangan kayo ka din? Wan, nalpasan. Ni apong lakay ngay. Nakaturugan. Narabyan kamat nga minasimmangpat. Ato nga rod ti naramid mi di pagadalan nanang. Ingka nga rod mangan, ta maturog tayon. Anya ti aramiden ni Christian ije balayaw, Dabayd. Tultulungan na ni bagat ko, tatang. Apay ka di? Manmano mata makita ka rumwar. Wala ata saan ang erwam ngagpaspasyar. No awan aramiden na, ag-review. Wala saan, tulungan na ni nanang na. Dahil tati insuraw, tinalay nga asawam. Apay akastamot ng ti ibagbagayo, tatang. Saan mo't nga irresponsable ni bagat ko? Di namot baybay ang ti apoyo? Jak magustuhan ti ugali dahil nga asawam. Saan kayo lang agpada iti parenting style ako nada, tatang? Kaslanin nanang ngamin ni bagat ko. Hanggang kiti, asikaswan namot ti anak mi. Naimbag pa ni Jelay, tadi nasaksaktan ti apo ko kenkwana. At dayta kayo manan, tatang. Pagkumparaan nyo manan iti manugang nyo. Ijay pagadalan samot tinagturungan ni Antim Jelay itay agsapa, Christian. Una nang, Apay ka no? at dati nang reklamo kada kasinsin Rodolph, nanang. Nagiinom da, kan adda dinang ranti grupo da, kaeskwilaan me. Anya? Adda iti pagagasan ti mais kaeskwilaan me. Agpapaimbag, tasigun iti maestra me. Grabe ti donor anasagrap na. Day takit din. Kasi nga rod, nanang. Una yan ti kasta ngay naramid ti kasinsin mo.
Amo nga tani apong nyo. Ha? Ay, dahil tati Jack amo, nanang. Mangibabain ka launay, Rodolph! Ay, no! Basol na lang, nanang. Iso akinabil dagiti barkadak, tanakarit ngamin. Kasi ka, apay ang nagululi makalaang, in videom pa'y ida? For documentation, nanang. Kasano no agdarumda? Kasano, no di na mailasa ti kasasaad na ita? Saan nasak tinangkabil kan kuana, nanang? Dagiti barkadak, kunak lang aruden. Nakitak iti video akinugtaram iti na minsan. Naminsan lang mo't dayjay. Si kakit dimit. Numaamuan ni tatang mo ti kasta nga inaramid mo. Ang mga no di na kan ikan iti allowance mo. Jagsarde nga kun nga gadal. Saan mo taparikot da ita? Anya? Da kayo mo tinagdesisyon nga giskwelak. Da kayo mo ti mangipilpilit nga giskwelak. Anya? Anay ko. Ibabain mo launay ti pamilya tayo iti kasta nga aramidam. Ay, makapa-stress ti anak ni Jelay. Kasano ngamin kat nagululimag kayo idi, tatang. Nalabas ti kasdi nga inaramid na. Saan lang ani nanang na ti imbabain na. Agraman ti pamilya tayaw. Awan sa bali apabasulan nyo, no di ti bagiyo matlaeng. Da kayo kan ipagjelay, tada kayo mati kadwa na ijibalayo. Kasta unay ti unget ko kenkwana itay. No idi ko mapay nga inaramid yu ti kasta. Saan ko maadi makalakas jay? Hala, unay, basol main. Talaga abasol yu, tatang. Nay maglangan tas saan akas dyan ni Christian? Ure kanayo na maungtan, di na kami ginura at adakkel na. Kat ita, awan sakit ti ulom may papanken ko na. Para ka na kayo, apong. Anya dayta, Christian apo. Adobo ang manok, apong. Ado nga mintiin luto ni nanang. Ayag yaman ako na yapok. Ay, hiwin gayam. Agturpos kan iti kulehiyaw saan ka day. Ha? Ni, inununandak mo apong. Surprise kumakada kayo dayjay. Amok mo't kay ti agbilang iti tawain, Christian. Ala, isagana yu ti special akawas yu, apong. Ay, simpre Sika nga ti kaunaan nga agturpos nga apo kiti kolehiyaw. Kalpasan ti adu atawain. At damot langin apo ko kadiadan. Ay, diya ka mo ti aramidak, tatang. Anya tinapasama kaya? Asino jay mawag? Ada na si kugan ti apo ko yo. Anya? Agbalinin nga ama ni Rodolph. Ay, na yun day tatao. Anyan tulangan ti pagbanagan ti biyag na no kastalaan. Saan lang aruden ang nagadal. Kasta manay ti naramid na. Ay, awanin, tatang. Nalpasan. Nailawanan di apuyo. Ay, nalpasan nga agpaisaw. Basol tamot lang. Nagkurang akas ina, tatang. Uray sakmait. Nagkurang ak iti pamagbagaken kwa na. Hanggang may. At daditan. Saanin ang maisubliti na palabas. Ngam, sapay la kuma. Tauray kasta tinagbanagan na. Agnakamatan. Tapno maurnos na tibiyag na. Anya pa'y lang ti aramidam si ka, Rodolph. Kaya't ko tiyagin na nanang. Saan ang mabalin ti kasta ka panunutam? Kasanuno ikaten na katibos mo. Di awan ton pagtrabahuam. Narigat yung trabaho iti nanang. Awan tinala ka, anak ko. Dayta ti dalan a pinilim, iso atak deram. Agtrabaho ka, iti kasta, adagastusan nyo no agpasngay ni Joy. Anyamot tan ti kasto yung nagpambanagak nanang. Anya ngay nga rod. Di ka mababalaw. Taoray siyak nga inam. Ado mo tinagkurangak. Banag a pagbabahuyak ita. Marigrigatan ako na nanang. Nadagsan matirik na, takasta tinagbanagam. Nagado abidot ko kas inam.
Pasensyakan, anak ko. Agyaman ako na'y Elsie. Para itian niya, tatang. Agyaman ta napadakkel mo ang nasayaan ni Kristan. No nagpapiktar ka siguro iti adu asa okiday. Amangan wagpada da Rodolph ken Kristan iti gasat. Amangan wagpada da asa na nakaeskwela. Gaputa iso ti may parbeng nga aramida, kas inana, tatang. Diyak kaya tamay lawan ni Christian. Iso nga inaramid ko ti kabalak, tapno madisiplinak ti anak ko. Sa bagay, kastamot lang ni nanang yo idi si bibihag. Nakaung-ungat. Angam napadakkel namat ang nasayaat dagiti anak may. Kabayatan ti kaadak iti abroad. Iso arumbang lang asuportaran tayo dagiti anak tayo, tatang. Dagiti apo ko tayo. Isuro tayo ida iti husto adalan. Tati balege da iti biyag, kat balege tayo matlaang adadakkel da. Disiplinaam ti anak mo, bayat nga ubing pay. Tapara iti nasayaat apagbanagan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 25. Pagtangsit da ka kumadag iti naganakkan ka, ipaay mo dayta aragsak iti inam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino nga taitan ti ayan ni Marco nga anak ko. Apay adinak metla sarong karanan. Wan nga rod, Lorena. Nabayagan api manaw. Ngam di mo ilaagawi dahon. Kunana amapan agtrabaho ijay syudad. Ngam di matan agawid. Kailiw ko una yan ti anak ko. Amangan no addaanan iti pamilya. Ken addaan matan iti trabaho. Iso nga awan oras na amang sarungkarkan ka. Maragsakan no addaanan iti trabaho. Gaputan na pagturpos kumat iti kolehyo. Bilibak nga rod kan ka, Lorena. Ingkarigatam a pinagturpos ti anak mo. Elementarya pay laeng idipim mo sa iti amana. Kat inkarik idi iti bangkay na. Nga ikarigatak a pagturposan ti anak mi iti panagadal na. Kat nagbaligi ka. Apa yan? Ta saan matan nga agawid ti anak ko? Anyagatan tinapasamak ken ko na ijay syudad. Mamati ak nga awanda kas anapasamak ken kuana. Ngamkit day, addaanan iti pamilya. Kat nasaya at tibiyagda. Sapay kumangarod takasta. Bilibakin ka, Marco. Rimang ay ti restaurant na. Naglaing ka amang imanihap. Una, bilib kaitan kanyak? Talaga bilibakan ka. Ngamjak kayat ano sa dinuladitan ti pangipapaayam iti kwartata. Kanayon mo nga ibaga dayta. Ititad kumat amin kan kati kwarta. Awan pulos may gamak. Dayta ti may parbang. Siyak ti asawam. Iso asyak nga ron ti pangtadam iti kwarta. Katuan mata. Kasta ti aramidak. Jay inam ijay probinsyayo.
Amangan mat no ikam iti kwarta. Saan? Jack pa'y pulos pinawitan. Saanan a responsibilidad ti anak tinaganak nga? Ngam, amangan nuan niyan tinapasamak ka ni nanang. Saan ako na nagaw-awid di lugar mi? Sipod imayak dito'y syudad. Lipata mo ti inam. Ngamin, adda kaming iti anak ta a pamilyam. Rumbang laeng asaan na apaw itan ti inana. Nasken ada tayo laeng ti agnumar iti mapaspastrak iti restaurant na. Talaga, mama. Nagbiit adimuras ti restaurant ni Marco. No idi, kat basit lang apanganan. Ngamita, kat maysan akalatakan a restaurant dito lugar tayo. Wan nga rod, iha. Naimbaglangan tarimang ay tinegosyo ti asawam. Isulangan tinamnaman ta. Gaputan na bayagan analugi ti negosyo ta. Ngayon bati na hindi papam. Awan pagdanagan niyo, mama. Gaputa mairanod kayo iti kwarta ni Marco. Addan urnong ko, Maria. Mabalintan ti mapanijay syudad. Sa pulanta ni Marco. Ay, saan ka nga upayan, Lorena? Ngam nalawa ti syudad. Sa dino a syudad ti ayan na. Maria, Ti arabidem, saan mo unay apampanunutan ti anak mo? No di ket aywanam ti bagim. Nasken asaan ka nga agsaksakit. Ti matmat gadam, ipaay mo para iti pagsayaatan ti bagim. Mangan ka na imbag kadagiti na sustansya. Iti kasta, nasalun at kalatta. Kat mauray mo pa iti panagsubli ti anak mo. sa bagay, husto ka. Naimbagkan ka taadda anak mo. Ngam siyak, nagbakbaketak abalasang. Isuan alidayak. Awan tao ti mga iwan kanyak no siyak ti agkapsot. Ala, tangay agkaaruba talaang. Di datan ti agtinulong iti tunggal maysa. Ni Apo Diyos laangan ti makaammo ka na ta. Hinton talagang agkapsot ta. Uy, sika ka di dayta, Wilma? Ha? Marco? Wen, siya ka. Adda ka dito'y syudad? Wan, ada trabahok di tabangir a building. Dito ti opisina a pagpapaayak. Lunch break, iso nga umayak mangan ditoy. Kastagayam. Katsika, kumusta kan? Kastoy, addamat kabukbukudak a negosyo. Iso daytoy a restaurant. Talaga? Kayat mo asawan? O kwam dito a restaurant? Wen, Uy, asensado ka na. Sa bagay, madlaw-launay iti langam. o ala, agorder kan iti kanam, kat di mon bayadan. Ha? Itala nga kita ta, iso nga ilibre ka. Pakiitid mo dahi ta akwarta kaninanan ko. Intun agawid ka ije lugar tayo, Wilma. No kasta? Saan ka pala nagawawid? Sipod imay ka dito syudad? Saan pa'y? Kat nasaya't mataadda ka. Tapno si kanti pang tadak iti para kaninanan. Marco, adda ka di parikot mo. Diyak amuti sawak. Mabalinta nga ituloy ti agsarita, kalpasan ti trabaho. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Kat awagan na no da oras mo. Sige, kat agyaman ka. Maria, kayat ko ti agpasyudad. Kayat ko asapulan ni Marco. Amang anoan niya tinapasamakan ko, ana. Unay kan ayalo ray na. Saan mo nga amo no sa dino a syudad tinapanan na? Kasanum ama sa pulan. Ang parparik na kanyak amakitak ti anak ko. Saanen, amangan noan niya ti mapasamakan ka ijay syudad. Di nakadikuyugan. Saan akasta? Ngam awan matlaeng maganab ta. Agsayang talaeng iti kwarta. Kailiw kon ti anak ko. Wen, di kagdanag.
Taamok nga agawid tumitlaeng ni Marco. Dito itan sa bali a restaurant kag sarita. Tapno di na ta makita ti asawak. Amangan, no sa bali man ti atapan na. Naragsak ka kadi iti asawa? Kayat ko asinaan. Ngam pampanunutak ti anak mi. Marco, Kwarta laang ti kanayon na nga ibaga. Kat di na kayat apawitak ni nanang ko iti kwarta. anya? Ay, kaasimot nga rod ni Nana Lorena no kasta. Tunggal gamdat ti agawi di lugar tayo. Pangtaan nak nga isinanak. Ay, anyan? No agsina kami. Kasanon ti anak mi. Saan anasaya at ti kababalin ti asawang Marco? Pudmuta ko nam. Ngam panunutan mo ti inam. Inam day jay, Marco. Pinagadal na ka, aging gaan nakapagturpos ka. Kat ita, nagbaligi kan iti biyag. Gaputa addaan kan iti nalatak a restaurant. Juan, pampanunutak mo't dayta. Di kagdanan. Idanon ko ti pakumustam kan kuana. Kan itad kunto dayto dakkel agatad a para kan kuana. Agyaman ak unay. No kasapulam ti tulong ko, adda aklaang ditoy. Aping awan kay di restaurant itay malam. Napanak ijay ngam awan ka. Adala kinasaritak a tao. Asino? Babae ka di? Di ka agar aramid iti tiyak kayat, Marco. Tagbabawi ka lang. Sumardeng kan. Jak kayat ti apa. Ang mga no inikamat iti kwarta dayjay akin na saritam. Amin agaraw ko. Pakibiyangam. Natural, taasawa na. Kayat mo abantayan ti garaw ko. Tadi mo kayat nga aggastosak. Tati kayat mo. Itad ko amin kan kaakwarta. Natural, tasyak ti asawam. Paritan nak amang tad iti kwarta iti inak. Ngamda kayo iti inam. Awan sa baling araramidan nyo. No di ti agsugal. Day talaang ti pagragsakan ni. Awan bibiyang mo. Joan, talaga kading awan pa nagbalbaliw mo. No naumakan kanya, ibagamlaan, tagsinatan. Wen Nana Lorena, awan pagdanagan nyo ka ni Marco, tanakarad kadlat ta. Nabaligin di anak yo. Kat adadakkel agatad nga impawit na kanyak para kada kayo. No kasta, awan dangkes anapasamak iti anak ko. Kunak ngamin ken ka, anasaya at ti kasasaad ni Marco. Ay, nay, di anak ko aya. Kayat ko makita iti personal. Di kay agdanag. Umawag ni Marco dito yung cellphone ko. Urayan tayo laeng, Nana. Unanang, di ka agdanag. Taagawid akto di ta lugar tayo. Agyaman anak ko. Kailiw kan makita, anak. Unanang, agkita tayon to. Salwadan yu ti salon at yu, ah? Asino day ta kasarsaritam iti cellphone? Sige, bye. Nanang, awagan kan tumanan. Asino jay kinasaritam iti cellphone kunak? Ni nanang ko. Anya? Ha? Anya ti kinid daw na? Kwarta? Anya ko ma. Kwartak ti itad ko. Saan mo a kwarta? Kasta gaya ma. Pues, agpili ka. Da kami a pamilyam, wano ti rupat kwarta nga inam. Wen Nana, saan anasaya at ti ugali ti asawa ni Marco? Iturayan na unay ni Marco. Anyan. Kat ituluklatan ni Marco akasta. Apay adi na ikan iti pagnakman. Numabalin, saan akayat ni Marco ti apa, Nana Maria? Piman mo ti anak ko. Ngam awan pagdanagan nyo kan kuana, Nana Lorena. Ken nabaligi itan ni Marco. Gaputa addaan iti nalatak a restaurant. Ikanak iti kwarta. Kasapulak ti 50,000 pesos. Manipod ita. Saan kan nga ikan iti kwarta? Anya? No kayat mo ti kwarta, agtrabaho ka. Hoy! Laglagi pam, nga agnanaed ka pay lang ang dito'y balay mi.
Kaya't naasawan, adda responsibilidad mo ditoy. Basta saan ka nga ikan iti kwarta. Katya kung ti makaam mo amang sweldo iti yaya ti anak ta. Siyak matan ti makaam mo nga aggatang iti masapsapol ditoy. Kasta ka di timbagakan ka tinalaing nga inam? Basta saan ka nga ikan iti kwarta. Nga oray anya pa iti ibagbagam. Tibwisit nga asawam. Apay kanu addi na kay iti kwarta? Sapay awanan kwartak. Gapo ta isugsugal talaka no, mama. Ibagam nga minasaan ta nga isugala. Uray anya ti bagbagak. Di nakikan iti kwarta. Kasanutan, iha. Awan na pulos kwarta kita. Inggatangan kayon iti cellphone, kasbilin ni Marco, Nana Lorena. Orayan nyo ti awag na. Agi amanak, Wilma balasang ko. Agsubli ako ni syudad inton bigat. Kaya't ko makita ni Marco. Uray sa anak nga aglayon ija balayda. Uray iti restaurant na laeng ti pagkitaan may. Sige. Ibagam nga rod ka ni Nana Maria. Taagpa syudad tayo inton bigat, Nana. Pasensyakan, anak. Tapinilit ko ni Wilma nga isurot na kami dito i-restaurant mo. Kaya't ka lang amin makita. Nanang. Di kagdanag, Marco. Nalawa jay dagus ko apag turugan da. Kailiw na ka nga minti inam, Barok. Nanang. Pakawanan da. Nusa anak awawid. Kat nasayat mo tanda kayo. Kailiw kayo mat nanang. Isumat lagayam! Iso day tanti asawa na, Nana. Ay, naimbag nga oras mo, balasang ko. Sika ka di adungrit abakat ti ina ni Marco? Joan, di mo bastusan ti inak. Gapo iti day ta abakat. Di na kun ikan iti kwarta. Hoy! Dungrit abakat! Awan karbangam iti kwarta ni Marco! Nalabas kan, Joan! Itamad lang! Agsinatan! Agawaan nyo. Umunod kayo dito kotse. Wansong! Umay kang in jail. Ay, ngaya. Sige, agawaan nyo. No, kasta. Sinukon mo da angel iji pagadalan da? Wan, kat manipod ita, siya kun ti makamok na angel. Ngamin, saan mo matlaang ang maiwanan? Di mo yadayo kanyak ti anak ko. Kaano pa'y ang nagbaling nga anak mo? Pulos ajak nakita nga inasikasom na angel, nga uray iti panagsakit na. Isublim kanyak ti anak ko. Tapno addapam ko atam adumawat kanyak iti kwarta? Di nakarkaritan, Marco. But-but ngenak. Sige, aramidem laang ti kayat mo. Awan utang mo anaimbag anakam. Kasano an naadda anak iti utang an naimbag anakam kada kayo iti inam. Idi nagasawa ta. Naungawan ti negosyo yo. Gapo iti sugal. Kat awan sa baling adda kada kayo, no di ti balayo. Pimanawa kun iji balayo. Tapno awanan ti makunam. Anya? Bukod ko akwarta ti pinagpuunak iti negosyo ka. Isong awan pagkarit mo kanyak. No ti panagnaad ko iji balayo. Sobra-sobran ti naisupapak ko. Marco. Saan kamin nga agnaad iti anak ta iji balayo? Tapno awan pagkarit mo kanyak. Manipod ita, makaamo kayon kan ni mamam iti biyagyo. Bye-bye, anakon. Agtrabaho ka, tapno adda kwartam. Naragsakak para ken ka, anak ko. Nagbaligi ka itan. Unanang, kat di ka agdanag, tasaan kayon abaybayan. Gumatangak dito'y syudad iti balay, tapno adda pagnadan tayo. Karaman ka de, da Maria ken ni Wilma. Una, pagayam ko ni Wilma, kat pagayam yumat ni Nana Maria. No kasta, da kamen ti mga sikaso ken ni Angel. Unanang, ngam adalatan ni Yaya Suling a katulungan yo. Wen anak ko, kamaudyanan na.
makaden na kayo matlaangan iti apok. Ang maragsakan ako ma, no makaden na tayo ti asawam. No agbalbaliw, mabalin nga agsinublian kami pa'y. Ngam na saan? Awan anyaman na kanyak. Gaputadyak kaya ti aramid na. Awan pa nang ipatag na iti pamilya na. Kwarta laang ti adda iti panunot na. Anak, Ti importante ita, kat maipaayan kayo iti nanam ay apanagbiag, nanang. Uray kasano ti panagayat mo iti asawam, no di namot bigbigan tinaganak mo, kas katugangan, saan lataan na anay ti ragsak mo. Ipatag mo tinaganak mo, taday ti kang runaan aragsak da, itinabat-bati pa'y apanagbiagda, dito'y rabaw ti daga. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.